Jæja, þá er það dagur 31, Frostastaðavatn. Við erum hérna strákarnir og erum búin að vera að kasta á þetta. Veðrið er ekki sérstakt, það var 25 stig hitinn í Brekkuskógi, en hérna er aðeins svalara og pínu vindur og hefur gengið á með svona pínu skúr. En ekki þannig að maður blotni, en hérna það er svona riskíjað og dumbungur. Það er mjög lítið vatn hérna upp eins og er og náttúrulega allur snjór löngu bráðnaður, þannig að hérna það er töluverður munur á því að koma hérna í byrjun júní og svo núna, og það munar örugglega meir en hálfu metra á vatnsborðinu. Við erum búin að fá einhverja litla putta og hérna sá yngsti er bara mjög ánægð með það, en maður hefði viljað sjá aðeins stærri fiska. En kannski á eftir, það kemur ljós. Strákar, eru þið ekki bara kátir? Gústi, búið það gaman? Já. Ha? Já. Þannig heldur þetta eftir við rúmlingunum. Það er kannski batnar á eftir. Fiskur hérna, út um allt. Það fiskur hérna, út um allt. Já, við erum einnig frostað vatni, það er alveg svakalegt magnafleiki við þetta. Við erum búin að fá helling. En svona flesta þessu í minnikantinum. En svona nokkra væna og hérna það er ofboðslegt magna fiski hérna. Það er rosalegt. Aja. Farðu á fjöruborðinu, elskan mín. Ekki sleikja fjöðurinn, elskan mín.